Je voudrais que tu saches que la nuit dernière, je l'oublierai jamais. Moi non plus, tu sais. Peut-être que maintenant tu vas y arriver et je suis sûr que tu vas enfin réussir à l'oublier. Oui, t'as raison. Sauf que moi, je n'ai pas du tout envie de l'oublier. Je n'arriverai même pas à commencer à t'expliquer à quel point tu vas me manquer quand je serai loin d'ici. Je voulais te dire. Oui. Ne t'en va pas. Quoi? Moi, je t'en supplie, reste avec moi. Je suis totalement amoureux de toi, alors je t'en prie, ne pars pas. Oh mon Dieu. Je sais que je n'aurais jamais dû attendre jusque-là pour te le dire, mais c'était stupide, je sais, je te demande pardon. Mais maintenant, je te le dis. Je t'aime, Rachel. Alors ne prends pas cet avion. Il faut que je monte à bord. Non, t'es pas forcé. Si, il le faut. Non, t'es pas forcé. Non, mais attends, Ross. Je regrette, je peux rien faire, je suis désolée. Je t'aime tellement, si tu savais. Oh, je t'aime, moi aussi. Et crois-moi, plus jamais je ne te laisserai t'en aller. Mieux, parce que c'est ici que j'ai envie de vivre. Oui, et je ne veux plus qu'on se dispute, qu'on foute tout en l'air. Moi non plus. On est d'accord, maintenant il faut arrêter avec toutes nos stupidités. Je crois que cette fois, ça y est. Ouais. Il y a des chances. C'est plus difficile que je l'aurais imaginé. T'inquiète pas, ça va aller. On y va? Est-ce que vous êtes obligé d'aller dans votre maison tout de suite ou vous avez un peu de temps devant vous? On a le temps, oui. Alors on pourrait peut-être aller boire un café? Ouais. D'accord. Où ça?